1% no wala. 1% téléphone. É mensagem ranzinho tá aqui. Mandei a cozinha. Na área que tinha puxado. Tá vindo la famille, tu manies no fafinho a covala. Je sais mon check seu cabo. Je chargerai. Tipo Bonsoir, bonsoir. Hésite qu'on est 18h30 là tu n'as rien fait. Non, on est pris. Un câble là pour me dire. Agora que eu botei com a mão. Menino fofinho com balão. Estourou o boatinho, lá atrás tudo. Eles na rádio. Mensagem. Vai de fote. Shobi na kazi za kwa ile la. Il faut que je fasse ici. Bom, tika minha bolo maromaro tika manufa. Za sura fa atika diabiato fa nahita video. Cheko na rufa. Zaid zichi mangambani karazana nuru shi mangambani nuru fa. Cheko na rufa zara kuchite kule ile lela tsimiyete. Tanga ma tuwe lela tsimiyete tite kumila zafa lela mangan fiten tsimiyete. Tanga tite kumila za lela mangan ten tsimiyete. Engna katina mipigia ka j'ai rien contre Chimiette, Chisi ala ilom Chimiette na we misi gabiam Chimiette sachia na origine la kabakampapa ku masakala panja Chimiette na zama Chimiette donc hello you coucou mon cœur. Ah, tu es là pour que tu me tu me lever là, mon amour. Je suis désolée, je suis désolée. Est-ce que tu as juste comme faire enfin? Ying zeng sum une vidéo. Zending no vokle vite nyani. Zasura chika dia fana ita vidéo. Zeng na ndasa cuisine. Rangu no mwali zin faita kufa. Na armola la Chimiette fa na mal em vidéo igny de nyany amjezegny za tapa-kevitra amizay agnany izy igny fa hitako misy lalany Chimiette sasany za bo vai avy Chimiette reto zahay ô ato zay vai avy Chimiette tegna ato ary nahita koa miambongolo maromaro hely za ave tegna amela belatra ny mikasiky zegny za hitanare agnatin'ny grippe voany sery fô Zanga fo en vidéo jinta wazuk Marianne ambilana na makwe na mana mo français ai jinita ne taftunga mnazi ari mentionné watu bakize ve direct ambaita zati bukatenga tiako mi vola ngolo chiskosmaso zema tonga za misi fana za veke min interview nande hakany za uza isko olo heki an commentaire chi tiako za miambin ze fankahita face à face ang ze mi régler problème mané fa wande ol chiek kara français izkeyo chieki de zanza matonga mamali za en vidéo izi ko heked ota ol farfarembu pour 67 ba lera ze fankahita ze mi régler waz at ze vaya 20 Chimiette ma vitaz merci amiache atika diaby izy vaya 20 Chimiette zavave ato tika efa ato koa madame Galette neti e veriko tsy agnano en direct bakanao amramandalo tsy possible na zaho amin'ny raha tsy mikorokoragna resaka Chimiette nay zaho miditra izy ke resaka Chimiette
za olo tsy mety reny ke hangigny fogna za nampidirinao tamin'ny appel igny za voly direct azy io ambilako anamako wala he za vao vite le dire sa misy raha nampangoka rehetra raha nampango ia ok ia Elidia maty kony atsika tô wa Elidia hoe tsy vita anaty fogna moa ny diadiavigny feky ary atsika baka misy olo ato mivolagna hoe are tsy mahazonda mbaly zay tsy mihety koa ta tsy mahazo koragna amin'ny koragna anazy izy ene ozy sasany juste nivolagna hoe zao raha tsy tiako ho avy za hiditra mizivake fa atsika miambigny partager levintsika amin'izay baka zy mba miaraka mahita igny manomboka koragna tsy hoe tsika vitsy hely magnanio tsika ndraindraiky fa maromaro fa 500 personnes maro zany fa atsika miditry 800 personnes ake nato de ataoko direct ataoko mazava eto tsisy resaka kibezibeza igny Stéphane alefako take vidéo ty le vidéo nandeha atsika jiaby miaraka nahita izy igny ary atsika jiaby olo samby mahazondraha matosy samby magnaboaka vinazy amin'ny réseaux sociaux eritreretigny fa managna compétence mamakafaka sy magnadady hoe inony raha misy inony raha tsisy inony marigny inony tsy marigny afa olo samby libre amin'ny avinazy fa misy fogna raha avy itambaran'le maroboe ary matoa raha itambaran'le maroboe zany tsy olo jiaby miaraka tsy mahazondraha tsy nazy raiky ny farany manampagnahy anao nare ohatra andraho hoe zany mahatonga hoe tsara ny anao fogna fifidianana lanin'le maroboe hoe na zigny miady amina na tsy miady amina fa kidira lanin'le maroboe agny ny fahamarina Elidia fivolagnana zegny fa nahazatra zaho kritikin-jare karaha rano mivalagna Niora Jessica courage fo atsika jiaby tsy mihety ia izy tsy malaigny tsy mihety fa fiteny io tsy tiany araha zegny efa ambarako isan'andro fiteninareo io tsy tiako wa zakino fa regny king jentagna zava igny mihitsy atsika igny any ia ary enay zy maro mihitsy tsy tia fiteninay fa zay mihitsy nizy andeha koragny keketo za andeha aketo tsy andeha gnasagasa olo tsy andeha nino fa agnazavany agnamakafaka igny vidéo igny bon atsika ndefa 500 personnes atomboko nahy le izy hoany zay olo tsy mahita afaka magnampody amizay levintsika tsy de lava be karaha ty izy Francia tonga de lefako aminahy manokana satria nalay nagnano vidéo igny hitana Francia vidéo na igny raha nivolagninay igny maro olo mahazo eritreritry izy igny any misy olo samby amy raha tiany samby amy raha tsy tiany samby amy phobinazy samby amy nino amy raha tiany hata fa le façon-na le raha tegna tsy tianay tsy mihety tako za mihitsy agnaty za vo nahita vidéo igny nanomboka na nivolagna hoe tsy hoe magnambanimbany ary tsy mihety nanomboka na nivolagna igny mo igny anafa nagnambanimbany edy hitanana façon-na mivolagna hoe ibaka olo amy façon-n'olo mivolagna hena fa olo to mankalefaka za olo to hony magnanjany za olo to magnambany za olo to tsy magnisy fotony za olo to magnanjany za agny le raha en vidéo na igny Franciao ana fa hita mibaribary ana magnambanimbany tsy mihety ana dégoûté ana amy tsy mihety ana zany karaha hitanao façon-na tsy mihety hitanareo za koa fa lehilahy mivolagna tsy mihety magnino dégoûté ana nefa tsy mihety tompo karazagnan'olo mety olo raiky zay nananjengy ana nikoragna aminao nagnano fiteny tsy mihety ni dégoûté ana nagnino tsy izy raiky fa nivolagninao raha ihany tsy tiako raha natana nagnanjany mety façon azy nivolagna tamina fa natana tsy mihety jiaby mbo hena tsara ampleur ny raha natana ana mivolagna tsy mihety zany lalahany tsy mihety ana mieritreritry olo mikoragna aminay fa lalahany tsy mihety olo nanjengy ana olo ilaiky olo koa fa milaza tsy tiako lelahany tsy mihety ça n'a jamais venu dans ton esprit zegny hoe ana zegny tsy ho mila tsô draiky baka ana koa ny ho mila lalahany tsy mihety un jour en fiainagna ny hitanao olo aby mandrobodroboka ana amy commentaire regny zare tsara nandeha nagnano vidéo ohatry nihinao hoe za tsy mila lelahany tsy mihety drako lelahany tsy mihety tsy ilaiko amy fiainagna anaka mila za
c'est ma phobie mihitsy zegny hoe karakarana le mangaroharo mankalefaka regny karaha ohatra an-tegna tena to mbo mahay mangaroharo mahita raha karaha mbo mahay magnano igny le raha tegna tsy tiany tsimihety amizigny ana koa nivolagna normalement maro olo mivolagna migene zangy fomba fivolagna tsimihety hoe tsy tiany sofiny anahagna azy hoe mivolagna normal tsisy olo vignitry zany ake mambany normal zany arefa magnano ireo fomba fivolagnana eto hoe zahay tsy mety efa magnanjany zahay tsy fa fivolagnana afa magnanjany zahay mivolagna fa le nagnanaovanao azy igny tsy tianay aminazy le fomba fivolagnana azy tsy vitany amboa marikitra ana mivolagna tsy mety manilikiliky amboa igny azonao nefa raha karazana olo maro tsy olo raiky karaha ataoko za zeto za tsy mety za tsara nandeha nikoragna tamina anadahako tsara nandeha nikoragna amina babako tsara nandeha nikoragna amina nefa olo jiaby zegny tsy mihety aby ana aminjay afangarona agnatin'ny bokala raiky olo jiaby tsy mihety sa megena drako fobinaka sa maregny feony tsy mihety tana olo mimohe amina tsy za reny mety nitavandra ary sorana ataovy agnatin'ny lohana franciany inahagna zany haiky na misy ray aman-dreny tokony hivolagna raha volagniko regny amina fa raha to fa agnatin'ny réseaux sociaux ato tsika mifampiregle ho azy tsy haina fe compléran hoe azove bolalahiny tsy mihety zany za sura fa maro ny tsy haina na eto Madagasikara na any andafy na bureau jiaby tokony hitavany anahitako na igny mipetraka andafy fa tsy haiko hoe andafy aiza tany pitrana fa aiky napetraka andafy tsy joroagna na francia misy taratasin-draha karakaraina azy je sais pas un jour tany boribory zaha antegna tsy agnatin'olo farany efa naro expérience hita mba fanaronaro hely raha regny amin'olo olo ray aman-dreny amin'olo talohaka tany mikoragna amintegna hoe ko magnano raha magnanaova raha magnanjany maro hanitra regny agnatiny raha tana izy zegny za nahita zegny za fa mandenika de nazy tsy joroana sagnatriany vavana tonga magnano vakasy Madagasikara to misy raha ilanao papier-ndraha na raha urgence-ndraha ilaina tampoko olo mahavaha problème manalalahiny tsy mety tsy mivaky rano izy mandreana tsaro ana fo vidéonao tsaro ana tsara beny hoe zahay nampitovizina amin'amboa zareo igny ana mo mieritreritra izy io zahay jiaby tsy mihety to voatery ohatra andraha zay to ilain'olo tsy mihety fo nafa zaketo na vahiaviny tsy mihety maro olo tsy mihety eky misy manambady toeragna hafa manambady Borizana manambady Merina manambady Antandroa manambady Betsimisaraka manambady ino olo samby amy raha tiany olo samby amy gonazy fa c'est pas la peine nanazy igny andeha agnadalany aketo tsy mihety drako c'est ma phobie j'aime pas zegny hoe zoso lalahiny tsy mihety zegny tsy nanomagna olo c'est normal zahay ko touché c'est normal anadahiny jiaby regny ko touché ana mahita zare touché o raha agnatin'ny lohanao hoe reto tsy mahazo raha tiako volagny zahay jiaby zegny tsisy mahazo raha tiana volagny ta façon d'exprimer igny ny migene zahay jiaby ana igny koa nivolagna normal hitanareo drako za drako tegna tsy tafiaraka amin'ny lehilahy tsy mety fa fomba fivolagnan'izy regny tsy mety amin'ny sofiny anahagny tsy zatra za be zay maregny zare mivolagna tsy tiako tsisy olo nakalagena tamizigny ouais izy to tsy tia lalahiny tsy mihety miaraka aminazy manambady azy bon c'est normal fa façon nanivolagna azy ta façon d'exprimer azona tafa anao nanomboka nanena za tsy magnambanimbany nanomboka tena fa nagnambanimbany zany na tiana zahavo ampodiany vidéona igny ampodiany vidéona zahavana hoe to zegny le raha halanery ny gene lalahiny tsy mihety jiaby regny ambarako na lalahiny tsy mihety zay to farany tsy tia magnasignasah zany zay to tsy tia tsy zatra hady zay to tsy zatra magnasignasah vitsy fogna anako tegna tombo aminay tsy mihety agny zany fogna anitra ray aman-dreny tandremy miady amin'olo tandremy mimalo amin'olo tandremy magnanjanjany hony zany fogna raha regny zay to teniantra amin'ny université fa misy ankily fahin'olo areky malefidrahy zany fo raha regny oui parce que zany raha nanditegna raha agnatin'ny lohanay alfero zany tsy magnino alfero zany tsy magnino alfero zany tsy magnino zany fo raha regny matory zare jiaby regny namaly nahary vidéo namaly regny nisy nagnasaha misy nagnino parce que tsy zakany fonjare nahita le foko karazana
zahay tô tsy afaka andeha hignova karazagnanay na manakôry karazagnanay fa karazagnanay ary zahay tsy maintsy ho fier aminazy tô. Maro olo tsy tia teny tsy mihetinay tô, maro olo mankalefaky izy tô fa zahay mijoro amin'izy tô jusqu'à ny farany. Fa le fagnambanimbany anazy zahay igny tsy nety taminay tamile raha français. Anahy afaka managna phobie tsy tia miaraka amin'ny lalàna tsy mety fa ta façon d'exprimer. Tsy haiko na za fô nahazonogno raha zegny fa façon nany exprimer izy ndraiky mboa helinao igny tsy nety taminay. Igny tsy nety taminay. Façon nany exprimer ho azy, façon nany volagna azy. Tsy haiko nahazonare raha tiako volagniny ho an'izay olo magnaraka zakato fa igny le tegna migene olo jiaby za na tsy nagnantso olo jiaby tamy réseau igny. Za na olo tsy nagnantso olo jiaby tamy vidéo regny satria igny ny tegna migene zaha. Fiera zahay falalahiny tsy mety. Atsika jiaby. Fagnambanimbany agna lasitiky français. Oui. Façon nany exprimer ho azy. Ana io koa ny volagna normal tsy nagnino. Zahay igny mety nizaha fogna. Na tsy tia lalàna tsy mihety. Mety nagnanjana. Fa façon nany exprimer izy. Drako. Ndraiky mboa helinao igny. Tegna phobie nakadrako. Tegna hoe na manambola, na bôkôsy, na zegny hoe. Azonao ono. Façon nany volagna azy. Zay le problème manay. Ino koa mo problème manao ndraiky doko e boutique of karité. Ino matiata. Ana chefo ny miady amin'olo ato tsia. No problème manao ndraiky. Zay fahitavanao azy tsy raha magnino. Karaha zay tsy olo iadivako fa za zegny mi-exprimer le raha tsy zakanay, le raha tsy tiako tamy vidéo igny, façon nazy ny exprimer izy. Façon nazy tegna magnambanimbany lalahiny tsy mety. On dirait zegny tsy haiko fagnazavagna azy. Fa izy boka ho an'le olo jiaby mandroboko tsy fokonare voatomogno be magnan'igny ary zahay tsy mihety tô maro. Participer Christian. Maro zahay tsy mihety. Izy mipodiky aminazy igny français. Ana mety olo raiky roa telo hitanao mikoragna aminao tsy mihety. Fa zahay hitanao i maro. Agny-ndafy. Madagasikara mo fa tsy koragny. Ary ndafy zany presque maro misy zahay ho agny. Misy tia maro karaha lelahiny tsy mihety zany surtout université zany mihitsy. Koa avy Amajenga aty de fary foana. Raha karakara zegny. Marigny maloha olo avy varatra magnambany tsy mihety. Za ndraiky baka tsy magnano en gros hoe olo vavaratra na olo vaiza mo façon ny français ny exprimer agnatin'ny vidéo nazy igny ny tegna fagnambanimbaniagna, façon nazy mivolagna tegna hoe magnambany. De eto za français mivolagna izy le nivolaniko zegny. Na zay na tsy tiana ilainy lalahiny tsy mety. Za tsy mijoro ana hoe andro raiky na misy raha ilagna lalahiny tsy mety fô izy mbarako na zegny maro lalahiny tsy mety. Ary zay hitana io maro tia fianarana. Satria fa io raha regny rango van-tanagna avagny. Mianara. Zany ma zay misy bolagna volagnin'olo tsy mety na taratasy. Hoany foto manga sorata. Tsy raha mampanino zahay zany. Tsy magnino zahay. Zay boka magnanjany. Tsy magnino zahay. Ary zany mitsy le amaliako vidéo na français. Hitako izy tia mipartager nao. Vavo zay na samy sana misy attendre zany de rabaisser anao na andeha gnanitihy na ino. Non. Tsy andeha gnasahana raha diako aketo. Za tsy andeha gnasagnasaha. Za tsy andeha critique, za tsy fatako micritique olo physiquement zegny non. Je suis pas dedans. Za tsy andeha critiquer na physiquement, za tsy andeha indiniky nino velon-tegna anao andafy amin'ino raha ataonao agny zegny hoe za tsy andiniky zegny. Chacun a sa vie. Olo samy fiainagna anazy. Fa ny raha nivolaniko fogna eto vidéo na igny tegna ni toucher lalahiny tsy mety, tegna ni toucher zahay tsy mihety parce que agnatin'ny vidéo na ampodiky ndraiky fagnambanimbaniagna Pro Max nampitovizina tegna raha dégoûtant regny zay tegna raha midégoûté ana tegna
amboa helina igny moteo ana igny na hena nilikiliko fogna lalahany tsy miety tsy leko zegny hoe zao sy zao le hitanana maro regny fo hitanana maro lalahany tsy miety zegny am bureau nazy mantotry akagny mianjogno izy mizaha vidéo nagny azo mo vaiavy to izy zegny hoe zao sy zao ana igny tsy mandiniky hoe jusqu'à ils ampleur any raha natako to ana mandiniky izy igny vitavitany vitavitany réseaux sociaux fo non raha kofa hitana magnano igny olo araiky roa telo misy tsy mety mivolagna anao ato araiky roa telo mivolagna raha natana ingia tsy manjary fa hendregna ho anao présenter excuse tsy nety raha natako igny phobie-nazy igny kofa hitanany ivolagna fokon'olo karazan'olo le marobe magnano igny tsy mampanino mivolagna tsy nety raha natako igny mba misexcuser amin'olo jiaby tsy zany na fa olo meherangitana fo tsy aminay to hoe magnanitra zany manjanjany hone mbala vomaika hitarina le raha zaho vona tsy akenana misy ray mandreno za tsy akenana tsisy na monenana misy ray mandreno na mahazo tsy mety tsy mahavolagna ana donc za ray mandrenona io mato zareo mizaha fogna zareo amle raha mandalo fa le raha natana amin'ny réseaux sociaux raha fa nihititra be ana mieritretra raha ihany ty azo laza aminaha vidéo azo moa ty azo laza aminaha vidéo ana français mbala tu n'existe pas olo jiaby hitana rehefa nalaza olo aby nagnano vidéo regny afa olo farahin'olo aby izy regny ce qui ne tue pas nous rend plus fort amiatry merci amiatry atsika tsy miety on sera encore plus fort unis ensemble merci amiatry hainao tsara mihitsy zegny engale izy tsisy raha nitavandragna tsy miety koneny tsy joany amin'ny fiainagna anazy nisy raha lalahany tsy miety edy nahavaha problème anazy olagna anihinazy gobas innocent fabiano oa dadilahy nare tsy miety niantsy manaova vidéo raha karakara zegny le raha tiako volagny sisy razagna tsy ataonao misy zabaka ino edy raha aviany resabe zegny sambolo amy raha tsy tiany misy olo tsy tiany tomoro merina antandro ampodiky ndraiky aminahy mbola tina maho tina nadia hitanao commentaire anay maromaro rimano commentaire ay olo zay re samby amy raha tiany marigny zany ampodiky ndraiky marigny zany olo samby amy raha tiany olo samby amy raha zakany olo samby amy raha hoe tsy mety aminazy le olagna akedy tsy le izy tsy tiaraka amy lalahany tsy mety tsy any sady lalahany tsy mety tsy nangataka hoe zahay tiaraka amy francia tsisy olo nandeha nagnano dalala tato hoe zahay tiaraka amy francia lalahany tsy mety zany fa le izy avy avagny izy tonga defa nivolagna karaha dégoûté izy lalahany tsy mety drako samy dégoûte hitana karazan'olo andetana dégoûtant amy réseaux sociaux amarognany tsy mety ko tsisy raha nandeha nangatahiny taminazy te tsisy lalahany tsy mety nandeha nangororo taminazy na hoe mba nandeha tato nivolagna hoe francia wow za to tiao anao mo nampetraka za hangala vadena ana mo mananka olo francia vogno sa tsy vogno tsy mety adalany lalahany tsy mety nagnanjany taminazy fa havy izy magnano vidéo on dirait izy dégoûté avany hitanareo drako za tsy ilainy lelany tsy mety ndraiky amboanazy karazagna atan'olo magnanjany na mangigy fogna agny ne raha navinitra olo amizio hoe fomba fivolagnany tsisy olo manity tsy mihety eo zalahy franciana zeny izahay ampodiano zahavagna ndraiky vidéona façon na mivolagna ampodiky ndraiky amina franciana zay boka mizaka ta façon d'exprimer atretako amy teny tsy mety comme ça tu comprends très bien ta façon d'exprimer c'est ça le problème en fait tsa izy atako amy teny tsy mety koa tsy tiana tandrignesana façon na mi-exprimer oazy ana mo tsy mahay mikoragna normal anakana misy vidéo na sasany na mikoragna normal tsy mahay tanareo trako samy dégoûty magnino karazan'olo jiaby mba haina marognany tsy mety zany karazan'olo jiaby ndeha tana magnanjany de mbala mieritreritra manana ny mariny fogna drako olo aby mandrobodroboka anare mbala na tsy anjare ana idiso fa na fogna robonjare ake de na mbala loso fa izy edy zegny ana tianareo na tsy tianareo ia francia fa izy baka zegny hitanay zegny baka zay mivolagna mora aminazy igny mandeha magnambanimbany karazan'olo magnan'igny ana ndraiky mboa helinao igny afa eo be na manilikiliky karaha tsy mety jiaby regny ohatratay amina
façon na mivolagna ko migéné olo am'izy io tsy le raha nivolagna raha volagna tsy eo ane anana tia tsy mety na tsy tia tsy mety ça change pas fa façon na mivolagna azy igny migéné zahay azona hono zay zany tiako mitsena magnaraka le vena agnato façon na mivolagna ana ndraiky mboa helinao igny ny tegna tsy mety aminay am'le raha igny ny tegna tsy mety aminay am'le raha iko na nivolagna normalement na nivolagna te français hoe ha za to maro camarade to izy jenita tegna ha fomba fivolagnana rengy aho magnanjao fomba fivolagnana rengy adokoely tsy tiako wa adokoely tsy tiako mivolagna normal za mivolagna normal ko aminazy zany ary storo fa magnanjany fa fomba fivolagnana tanana zay fa tsy raha valiagna français je m'en fous tu t'en fous am karazan'olo diaby au lieu de présenter tes excuses ohatra ndra hoe afokon'olo diaby mba hena hoe azovy olo tsy mety zany izy ende mpitovizina na dégoûté otrena mahita mba araha aminjay raha nalaza vidéo igny tout le monde a vu igny le raha migéné olo agnatin'izy façon na mivolagna izy i problème atsika samby gasy magnambanimbany karazagna atsika samby atsika fogna mifampa tu t'en fous et qu'est-ce que tu fous dans ce lève farasoa magnanjany le raha le raha problème manolo français amizy igny anazy raha nivolagnina tatsy tsisy olo nicalculer anako ny français oui on te calcule même pas on te connaît même pas avant ça fa nanomboka anao hoe adiako anandraky mboa helinao igny on dirait que tu fais exprès karaha hoe mila boakana hologno le fagnambanimbaniana karazana ary karazana io important aminay matoa zahay atao hitanare tsy magnova fivolagna mijano aketo zahay tia karazagnanay zahay fier am karazagnanay niany enandegna ambanimbany karazagnay lalahny tsy mety iadane normal zahay hitana zay io ary maro va avy tsy mety mba tsy d'accord amizy tsy midika zay tsy d'accord zay hitana tsy obligé zahay tsy mety andena ambady tsy mety maro tsy mety manambady vazaha manambady karazan'olo hafa fa tsy midika hoe zana nambady vazahny zah niany ndi volambolagna karazan'olo karazagny raha ihany magnanjao atsika amin'ny olo samby gasy karazan'olo andeha tana otra mboa helinao igny eo abena magnilikiliky tare tsy mihety nyenyenjeny hoany mbola imitenao aby fomba fivolagnany gêné zahay tamizigny français ambarana tsara tsy nety ny vingitry moa zare fa nisy nagnasagnasa lalany tsy mety regny zare vingitry nandeha nankarakaratsena physique moa za tsy andeha hivolambolagna physique moa ataovy agnatin'ny lohana hitako partagena amin'ny levinaka hoe iatsika dokoely samby misy vava za tsy andeha gnasagnasaha za tsy andeha nagnasagnasa olo amin'ny réseaux sociaux za ko magnazava raha magnazava fô zany marina fa za tsara hitanare andeha nagnasagnasa olo zany miasasa zany no ary za tsy andeha critiquena physiquement parce que je te connais pas za tsy andeha nakaratsena physiquement ana i magnanjany ana magnanjona non je vais pas inventer za tsy andeha inventer raha tsy eky ampodiky ndraiky amina ny raha ny gêné zahay tamizigny surtout za le fomba fiexprimer ma karazagna ane tompoko karazagna karazan'olo maro agnany tsy mety ary zany mahatonga misy olo fa tsy mety magnano vidéo hitako akato mivolagna wa zalahy maro zare tsy mety maro mianatra izy reo maro magnanjao izy reo raha tsabona avay avy to tsy manjary je m'en fous zena na zay miditra amilevena hany je m'en fous au lieu mba ireconnaître zany mazigny ta hazona laza tadiavina igny niany zay volanare ery doko hely mitady laza magnino fanare za tsy mety za tsy mazaka raha magnandregny ino moa raha andeha ndignesako hoe zahay tsy mety volombolagny manike za angino fô non za tsy maintsy magnambara ary hita commentaire anare ka izy igny kony tsy nandeha nagnino zany tsy nandeha nivolagna hoe nagnasagnasa anareo zahay tokony mbo mahazondraha zahay tsy mety volagnare zahay to mahazondraha hitanay vidéo ohatry le mbona hita ziny agnatin'ny vidéo igny fagnambanimbaniagna lalahny tsy mihety anampitovigna otra
Utra terigny zahe nampitovizigny amin'ny amboa heligny efa eo aby. Sameleny lantsy mety abogos na misy vola namagny karazan'olo. Karazan'olo ndeha tana zany. Mbo hena maro agnaty tsy mihety amin'ny donia to. Mbo hena. Wah, Tikson. Oui, Tikson atondiae. Bo mezagna hely antsarinazy fa tegna za le raha volagniko amina. Ninahagna hitana i France ao, izy impodiky ndraiky aminazy. Za tsy mahay ana. Moi je te connais pas. Ave tsara nandeha nikoragna amina ary tsara nahita hoe nisy lalahany tsy mihety ato nandeha nangaha vadena tamin'ny réseaux sociaux tato namaliana vidéo igny. Ary izy koa nisy lalahany tsy mihety zany tokony tomonina teboka agnarana. Anara ihany hoe tsy tiako fanjingana za igny za tsy araka amina. Tomonina agnarana. Fa tsy hoe lalahany tsy mihety jiaby volagnina. Fobinaka. Olo ndeha tovizina otra ino regny. Normal lalahany tsy mihety jiaby drako izy koa vingitry amina. C'est normal. Ary zahay tsy mihety io, ma zahay vingitry amina koa. Zahay touché agnatin'ny raha babanay tsy mihety. Anadahinay tsy mihety. Zahay koa fa hody. Manignagnana mode aminay afa magnanao aby zahay jiaby agny tsy mihety. Ke niany nandy volambolagna babanay anadahinay. Ke zahay hangigny. Tsisy possible zany. Ande mbanimbanigny magnanigny tsy mety aminay. Fa zigny raha fa vita ho zena et tu t'en fous volagna. Ok. Tanana jusqu'à farany tenina. Ary hoanare foko sasany. Zay ny soutenir izy. Io lera nisy tonga aminare kagny donc hainare koa hotsikotsiko nazy ere ko ambanimbanigny magnanigny. Ary tsika jiaby niaraka nahita ny vidéo. Raha ny volagnino za. Izy nenagna tsy lalahany tsy mihety eto. On s'en fout. Za tsy de niasa lohany raha ny volagniny. Fa le façon nazy mi-exprimer, as façon nazy mivolagna azy. Wow. Fagnambanimbany agna marigny. Ary zipaka fa zatra ny eritreto donc izy zahay to sa tsy amaly. Hangigny fô. Tsy marigny. Zahay to tsy mihety fogne ary tsy mihety. Ave tsy mihety zegny agnisan'ny malagasy maro manampahezagna. Ya, fa haintsika zegny indra. Fa haintsika zegny. Nanakifasy. Fa haintsika zegny. Zegny tsy andeha mbarantsika izy. Zany koa ndeha zavamina zafa sura fa maro raha hitany agny. Fompirenena voalohany izy teto Madagascar, ce sont des filles Bertrand, zegny raha fa nianarana amin'ny histoire za sura izy nianatra raha mbola hely. Afa heny zany. Razanganay tsy mihety. Amiatry pokanas. Merci amiatry razangatsika jiaby izy tsy mihety io. Igny signy raha tiako volagniny. Fa afatra ninahagna France mandeha amina. Tany boribory raha vavoko e. Tany boribory. Tsy niantsy amaregny. Sagnahary va izo fa tsy ela mamaly vavan'olo e. Tsy niantsy amaregny enao. Engane mbala ho Israilana lalahiny tsy mihety. Eo na mahita hotsikotsiko tsara ny raha ny volagna. Ary sorana afa henay jiaby. Aza mieritreritra na ke adigninay ke hoe ana après 10 ans tsy tsaroanay mo. Tsaroanay loatra fika. Aza magnantegna tsy tsaroagna fika. Tsaroagna. Tsaroanay na oui. De tsaroanay zigny. Amin'ny magnaraka, igny ataontsika hanitra akato. Fagnambanimbany agna karazan'olo, razan'olo, tsy fata, atsika gasy. Marigny atsika fa samy mivavaka maravavany fa atsika samy magnasigny razagnanazy. Samy magnasigny karazagnanazy. I antegna tompiny fogna magnasigny azy, antegna tompiny fogna magnajazy. I tsy olo andiasa lohany hoe zany. Zahay tsy mihety zay mo fa hitan'olo jiaby. Eto doko hely tsy mihety. Efa tsy mila agnontoniagna raha mikasiky. Afa zahay to zay fa fiera zahay aminazy to. De amin'ny magnaraka. Ary tanao Francia. Mety tsy niano za. Mety mbola ho avy. Merci doko hely tiako Tikson. Oui, anadaky tiako atsika jiaby izy tsy mihety to anadaky. Mety tsy niantsy amaregny. Iboka tsisy raha mivaly nianianjany. Mety tsy niantsy amaregny na Francia. Mety Israilana lalahany tsy mihety. Tsy haiko tady volanao agny za tsy mahay ana. Fa le façonnany volagny igny izy tegna tsy zakany impodiky ndraiky. Fa tsy niantsy amaregny za. Maro zahay tsy mihety to. Ary zahay to dila miparitaka. Zahay to bokôlo tia mitady vola. Zahay to miparitaka. Maro tany misy zahay to. Zany ma zahay to fa magnana zahay fa mitoditodiko fogna amin'ny tany mboanay. Zany la tsy mihety ohatry zahay. Wa karakory ngia ha. Magnanjany hono. Maro tany misy zahay to.
engane mo na tsisy raha ilana lalahiny tsy mihety tsao fô maraigny afaka maraigny na igny tavandra lalahiny tsy mihety tsawa fo fo vidéo na hoe za igny nagnano vidéo nagnanjany phobie nahany igny na hoe lafo za maty problème manahagna to fa ana afa phobie nahagna izy ko ny volagna fivolagna fa tsy hoe olo e pampam ana doko mety vohiditry amin'ny levo to ana ze pampam hafaka mivolagna na valako mitsy commentaire ana i pam afaka mivolagna na pampam hoe fivolagna tsy mihety tsy tiako izy phobie na tsy problème amin'olo maro ko olo mivolagna zany amin'io zahay ndraiky nagnano en direct teto zahay ndraiky nagnano vignitry nagnano vidéo olo jiaby zahay tsy mihety jiaby miaraka vignitry igny façon nazy nivolagna pampam zany tsy mety aminay izy ndraiky mboa helenazy igny sanasa tsy haiko nahita ana vidéo na tsy hitana façon nazy façon d'exprimer pampam igny le tsy mety aminay zaha fivolagna lalahiny tsy mety ary fivolagna pampam mafa magnani zahay ko fa tsy mihety zahay tsy hagnova fivolagna na lalahy na vaiavy afa magnani fivolagna izy ko ni volagna ny façon normale tsisy olo nivakiloha vidéo nazy igny te na nampôdy 900 serivo sy ray aligny vidéo nazy igny tsisy olo niasa loha fa le façon nazy mi-exprimer le raha igny pam tsy mety aminay zany le aviany olagna aketo izy ndraiky amboa helenazy igny itanareo za tsy hoe magnambanimbany nanomboka izy nivolagna tsy magnambanimbany te fa izy andeha hagnambany zahay edy agny le olagna izy ko hafaka nikapokapoko zay raha jiaby nikapokapohiny izy ko natany amin'ny façon normale fa le façon d'exprimer igny le nigene olo jiaby ary zany tonga olo jiaby niaraka touché tamizigny tsy haiko na mazava eky zany na tsy mazava fô izy igny ary tsy angovoako tsapôlanahony i malo mipampam ko anao tianiany no tsy nimaly fa magnazava tady mety tara baka izy tamy lève to tara izy tamy fagnazavagna anahy de ampôdika izy avegny aminazy ndraiky satria pam baka olo haiky zibaka magnanjany izy olo haiky de zany mahatonga za to de fa nagnazava aminazy izy ko ny afaka nivolagna zay raha tiany volagny afaka tsy miaraka amin'olo tsy mihety mandramatenazy fa façon nazy mi-exprimer le raha igny le nigene zahay le fagnambaniagna agnatin'ny le façon d'exprimer igny le problème fa tsy le raha nivolagny ary zany ni touché olo tsy mihety agnatin'ny raha igny façon d'exprimer nazy ndraiky amboa helenazy igny le tegna zahay tsy mitoléré zany igny le nigene agnatin'ny le raha fa izy ko nivolagna edy ba za tsy tia lalahiny tsy mihety magnanjao on s'en fout sady mety tsy nangadika hitiavigny le olo le lalahiny tsy mihety le fiteny anao zegny zegny mozy ia zegny izy pam izy afaka tsy tia lalahiny tsy mihety afaka tsy tia fiteninay fa le façon nazy ndraiky iamboa hely igny le migene olo jiaby le fagnambanimbany agny ary igny le nahavingitry olo jiaby agnatin'le raha ary maro olo magnano commentaire doko ele izy io ako ny lala fomba fivolagna re fô tsy tiany fo izy tsy nagnasinasahy oa tsika olo miaraka mizaha vidéo ake ndraiky izy amboa hely nazy fagnambanimbany agna pro max anke zahay zany magnino ary teny tsy mihety zahay tsy mihety efa magnani zahay mivolagna tsy midika zahay tsy mahay magnanteny français zahay mahay mivolagna teny français maro tsy mihety afa piry volagna za tsy andeha zava zany amin'ny vidéo naky hoe zay to même nagnano teny français zay to afaka magnano teny Diego afaka magnano teny Toliara afaka magnano teny Majeur afaka magnano teny ino fa zahay misafidy magnano teny tsy mihetinay malagasy officiel zegny raha nianaran'olo jiaby ary zahay to tia fianarana si on veut parler en français on peut parler en français mais nous on choisit de parler tsy mihety tsy teny français zegny eky raha tsy hoenay raha karakara zegny agny zany le problème anay amy vidéo nao igny fa izy io zaho magnanjany ny fahendriagna français afaka mampiprésenter excuse satria na ary touché olo tsy mihety embarkonao ary zahay tegna voavolagna amizigny zahay tegna voavolagna amizigny
fiteny égale culture égale foko bien sûr zay le raha atsika koa tsy comparer amin'ny amboa hoe fa façon d'exprimer nazy ndraiky amboa hely zany tsy midika atsika ny comparer izy izy koa ny comparer amin'ny eky baka atsika tsy efa maly totadze tsy efa maly izy koa tegna hoe izy ny s'exprimer zegny mety nihitatra lava eky tsy vitany famifamaly amin'ny Facebook aketo feky courant ataony fagnanitra aketo koa ny comparer amin'igny mais ça nous dérange ça n'empêche pas que ça nous dérange et ça nous blesse énormément zay aminazy ty tegna mi-exprimer amina hoe ça nous blesse karazagna nena tamanan'igny tegna mi-blesse zay ary mety tsy agnatin'ny karazagna tsy mety mora aminare mi-défendre izy na hery tadry na hery zovy anareo ato mety mora aminare fa le zay concerné amle izy tompoko zay tsy mi-blague zay tsy magnino fa le raha tegna narary aminay tegna ni gêné zahay mahita nadahinay papane voa raha magnandregny satria zahay moa nalany hely va avy tsy mety ndraiky magnano teny tsy mety izy tsy de raha fa nadahinay iadanay regny ny tegna voavola agnatin'ny raha de tsy mety aminay raha magnamananjany izy io ana mbola tsy tara français aza hitary tsy ana maraigny afaka maraigny misy raha tavandrana lalahiny tsy mety ary mety raha ilaina fa niany moa hitana mbola manjary raha volagninao igny mbola hitana mety izy igny ok ary ny mandrobo moa mahita zigny hoe mety izy igny ok mety izy igny ozy anao tsisy fagnambanimbaniagna izy hitanao fa zahay nahita zigny misy fagnambaniagna maro feky de gotena aminay ozy anao fomba fivolagnane regninay zigny tana manjary moa le raha de toizo hitaro partager koa le venahagna je m'en fous zena amle venahagna to ok yaretane le raha déjà on sait jamais ce qui va arriver tsy hainy ho avy amaregny afaka amaregny fa izy igny efa hitandre maroboe igny eva aminahagna français nahagna teny atsipy izy tady atsipy entandroko ny ombo izy fomba fivolagnana teny atsipy ampony mahalala izy koa ratsy ana raha jiaby volaniko regny koa hitanao tsy mety raha ny volanky ampidianao aminahy tompony français koa hitanao misy ny azolaigny agnatiny reso hely tsakotsako amin'ny aliny agny zany raha nyvolagniny doko hely ny nahagny tsisy asaha tsisy ino fa fivolagnana fogna le raha ny touché zaheo hiadanay agnatin'le raha anadahinay agnatin'le raha zare miteny tsy mety aby jiaby ety tsy niany ana mitavandra zare mety amaraigny ana misy raha hilagna zahay tsy miety engane tsaroanany direct anagny fa zigny tsy nety aminay hoe mpody ndraiky aminao tsy nety aminay fomba fivolagnana fagnambanimbany anao agnatin'izigny satria zay jiaby hitanao olo mahazondraha ary lalahiny tsy mety hitanare maro mahazondraha zare hitanareo ary tsy influenceur na influenceuse amy réseau ato fô tsy mety maro re magnano réseaux sociaux fa mety tsy magnano commentaire mety mbo marary aminjare mety mbo magnino fa zare tsy mivola manginy fô ary izy igny ana misy mahay fô za ohatra za malo za tsy mahay ana fa za sûr ana misy mahay fô ana hoagny zigny zany karaha ihany zigny olo tombo tamizany zigny olo nagnanjao maro olo mahay anazy eo agny tandrinosy be raha tokony ataony fo magnano vidéo mivolagna désolé koa ny touché olo maro vidéo nazy tsy mampela voilà zany ene tadry raha volaniky ny raha tokony atany fa izy zegny mahita olo jiaby miaraka vingitry amy réseaux sociaux amle raha natany izy mahay fiera mahay magnino mety niany izy ravoravo ary maro olo mivolagna azy hoe igny tsy magnino fa matoa olo jiaby miaraka malahelo amizigny ny touché olo maro aza zegny fiainany français i olo samby ozy hoe fomba fivolagnana talohako hoe i samby mijinja zay nafafiny i raha nafafina niany fogna jinjaina amaregny tsy possible anazy eky ana tsara namboly pomme ke amaregny ana heritreritra hoe andeha angala pomme impossible raha navolona fa raha
Namboly vary na. Mety après 2 mois na mangala zigny. Après zao mois na zigny. Namboly mangana. Zany le boahany fomba fivolagnana ataolo taloha hoe ze na jinjinao, ze na nijinjainao ihany. Igny ze nafafinao ihany, jinjainao afara igny. Zay sy zay ninahagna Francia. Eritreretiko mety mahampy anahy tsakotsakonao agny. Ninahagna impodiky ndraiky izy igny tsisy asaha, tsisy ino. Mivolagna anahy fogna zay ary maro zaheo. Tsy mihety impodiky aminahy agnatin'ny réseau ato. Hitanao moa zaheo igny samby nivolagna. Ninahagna kiniako tsy nasiako sasar, tsy nasiako ino. Sady tsy fomba koa mandeha gnasinasaha olo amin'ny réseaux sociaux ato. Fa mba magnatsipitsipi teny hely. Tsombo misy masoana fa olo jiaby miaraka vingitry tompoko. Tsy lefake. Ary zahay tsy mihety impodiky ndraiky. Mahazon-draha zay hitanao io. Zay mizaha magnan'igny fa zay mahazon-draha. Tazagna fo. Ho sasany. Maro zare zeo agny nagnendafy. Na eto Madagasikara. Magnaraka zare, mizaha zare. Misy ny voix, misy ny malahelo, misy tsy mikomandy. Tandregny fo. Oh. Zay sy zay ninahaka Francia ke. Eritreretiko tonga aminao agny niafatra. Atsika io agnatin'ny mois de Ramadan de sahoan'izay olo mifehy, zay olo magnino. Za assure afaka niza vidéo ko tô tsara parce que ta tsisy asaha, tsisy nino. De ho an'izay olo misy hevitry afaka mivolagna hevitry anazy fa ninahagny efa nivolaniko izy igny. Izy koa azo natao afaka anao magnano vidéo. Présenter excuse amin'ny tsy mety. Zy foko nin'olo jiaby. Mety olo raiky 2 3 nagnano raha tsy tiana tagny. Afangaro Natala lahy tsy mety jiaby zay tsy concerné, zay tsy mera mikasiky anahy. Ary zareo igny misy tafagnasaha mety tsy agnatin'ny fonjare andeha gnasahana fa noho le fonjare mafana. Zare nambanimbany namagna an'igny, zare managna ray aman-dreny, zare managna ino tsy zakan'ny fonjare le raha. De zare tafagnasaha, zare tafagnino, tafagnano teny noapefy magnino. Zare sy raha magnandregny fa resy hoe azy reto vingitry taminahy, azy reto nagnanjao e. Anahy moa ni créer le raha jiaby. De anahy koa eritreretiko mahavita manapitry raha jiaby amin'ny réseau to. Anahy moa hitanao koa mbala hitanao hoe tsy marigny raha volagny doko hely zagny. Je m'en fous araka commentaire atanao ato. Tu t'en fous magnino, tsy magnova fiainagna ao aby halan'olo lalahy tsy mety jiaby amin'ny donia ty. Ça change pas ta vie. Ok, tout izy Francia. Fa ninahagny igny zaho ifampodiky aminah ndraiky za tsisy raha tokony raison de ilaigna koa na parce que même moi je te connais pas fa ny fahendregna fogna ko ny tokony ho atanao izy efa nambariko anaty tsy madiso na magnano vidéo miprésenter excuse na parce que izy nampodiky ndraiky igny tsy olo raiky 2 touché amin'igny fa tsy mihety jiaby mbarako anazy zegny. Mpitalo maro io. Fa nitanaza za mitsy problème mana Francia. Fa nidirana asako za te trano koragna resaka hasanagna fa mpitalo maro. Oui, c'est vrai Francia, zegny andresanao azy. Bon, c'est rien. Moi, j'ai pas de problème avec ça. C'est les raha de merci les amis. Ciao ciao. Bonne soirée tsika jiaby. Engane samby hazo raha jiaby iriny fa izy igny efa tamin'ny doko hely. Dingadingana tsy namoao izy fomba fivolagnana aminay eo agny. Balo lava antagno. Eto tsika fankahita. Merci.